Alhamdulillah hamdan hamidin wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala syukra syakirin. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimu sultanikal qawim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-khaliqul ma'budin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uthu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Fa ya ibadallah, usikum bi nafsi wa iyyakum bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailina biqawli a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mga ipon sinallahu ta'ala beriman, hitokbal na to insang lit iban pamuji pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab siyara intuhan mapatutpudjihun, alawi aula sang litun, demikian siya intuhan tagmilik sing kabuhi sing kita manusia, iban singkatan pakarajaan halam sin dunya manahut maslag, labi-labi na haadlaw kiamat. Demikian subay hitokbal na to in pagsarang sukul patuhan na to Rabbul Alamin. Sinhinang kita niyo, piyapanjari kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, manusia lagi nag-agam mahaagam Islam. Amo yan insubay hipagsukur na to, patuhan na to Rabbul Alamin. Sin-in kita niyo, piyapanjari niya, hinang niya, manusia, lagi Muslim, nag-aga-agaman niya. Amin wala kita hinang sin Allah, mabiya sin mga sila, dugayng agama, biya sa parati, Yahudi, iban Nasrani, asal matarnang katutan niyo in sila ini, in mga dua tumpukan nyari, timapahalom kalungan, iban pus-pus dugal aston silituhang kanila. So din na sa babyat to mga kiyaridaan kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So ay masi-masi in kita niyo amo in namakay kapagtawagon pagmamuga pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab mayta in kita manusia, in kita Muslim, yari habasin dunya, baba bius kato sin Allah in kabuhi sin kita niyo, di mabutas si in pagtawagon amin launta masih himihinang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban lumayo din hakatan tiagahan sin Tuhan Rabbul Alamin, iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So din na sabab yato, apabila mahinang sing kita manusia atau sing kita Muslim, amo in himihinang daakan sin Allah, iban miyamagad hatari kasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iban lumayo day nakatan tiagahan sin Tuhan Rabbul Alamin, asal-asal in kita niyo long ta manusia nakabibidda piya panjari sin Allah, hapangatod sin Tuhan Rabbul Alamin in kita niyo
amuin sa abdal-abdal manusia atau apia panjari di habasin dunia. Sa sumagawa, apabila in kita manusia atau in kita muslim, nagdaraawa muslim hangan sadya, nagsasahadat kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Sa sumagawa, ramman in kita di na masub hakabayaan hapiagda akan katu sinallah atau atay kuranta inda akan katu sinallah iban sin rasulnya. Masub na kita pa amu impiang langan sinallah iban sin rasulnya. Kita na mismo launta amuin babaunta impagka manusia sing kita manusia. Asal-asal in kita tagahal hapangatun sinallah sa kita mismo liarakta impagka manusia sing kita manusia. So diha ini makatimang huran, bitsarahun ta sa jariha ini, amuin kahalan si manusia diha basin dunya. Biya simpiag baita kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabda niya atau hasarcilan niya, hasyara ahwalan nasi fi arba'ah. Imakna niya, hakatibuukan niya, in kahalan lang niya si manusia diha basin dunya atas upat jinisan atau upat tumpukan. In kahalan sing kita manusia. So dahil nasabab yato, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagbiyaita niya, in kahalan, atawa in hantang, sing kabuhi, atawa kakahinang sing kita manusia, di habasin dunya, haupat perkala, biyaita niya, tatbaun niya, amurakuman magdipindi, haniat, hamaksud sing kita manusia. Hati niya, dipindi hamaksud, niat, angan-angan, sing pangatayan, sing kita manusia. Paqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamad dunya li arba'ati nafar. Ay, arba'atu asnaf. Adapun lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inhantang kabuhi atawa kahalan, si manusia, halam sin dunya, atas upat tumpukan atau upat kajinis. So kita untariha ini banghaunu indarajatta atau kahalan sing kita manusia haupat biyaita kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaisan niya biyaita niya riha ini amin hantang dagbus sing kahalan si manusia dain hati ko amuin giyanta atawa iangot sing kita manusia im mga pakaradyan ini. Ikaisan niya, abdun razakahallahu azza wa jalla malan wa ilma. Fahuwa ya'lamu lillahi fihi haqqa wa yasilu fihi rahima wa yattaki fihi rabbah. Fahadha bi afdalil manazil. Ikaisan niya biyaita kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin lang ta jinisan kahalan sin manusia di habasin dunya. Hambuk ipon sin Allah. Inipon sin Tuhan Rabbul Alamin si buda usog atau babae. Kaya nugharaan siya sin Tuhan Rabbul Alamin mahasud si mahatinggi malan wa ilma. Artinya piyangandul kanya sin Tuhan. Kaya nughara kanya sin Allah pangalta iban ilm, iban pangingat. Atin na nag-agad indua, yaunin pangalta rijikian siya sin Allah, piyangandulan siya sin Allah di hadunya napi siya sin Tuhan Rabbul Alamin, halam 5 tahun, hang 10 tahun, ibutang tana, sa magligot, hindunya, iban kaya nugharaan pa siya ilmu, dun na ka ilmu dunya, sabab matuyo siya, humati, sing kahalan, sing pagdunya niya, labi-labi niya, kaya nugharaan siya, ilmu, kiyawa niya din ha sunnah, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iban, kiyawa niya, din ha kabtangan, sin Allah subhanahu wa ta'ala muning Quran. Haupo niya, mara niya, in ilmu dunya, iban akhirah. So, din na sabab yato, sabab sin aun ilmu niya, iban aun pangalta niya, fahuwa ya'lamu lillahi fihi haqqa, manusia ini, taalta siya, dayahan siya, kawasa siya, sabab yaunin panghatikan niya ilmu dunya iban, labi-labi na akhira,
keingatannya in kapatut sin Tuhan dung kaniya. Keingatannya in kapatut si manusia dung kaniya. Keingatannya in kapatut sin anak niya dung kaniya haasawan niya. Sabab sin uno yan to, sabab ang pangingat niya, ang panghati niya. In hak sin Allah dung kaniya keingatan niya. In hak sin alta niya, keingatan niya. Bang tudyo pakain, bang biadiin, amin pagdan niya, haamin alta niya. Wa yasilu fihi rahimah. Imano siya ini sabab sin ang panghati niya, masi-masi siyugpat niya impagkasipaglasa. Haantara niya, haantara Muslim sibu-sibu. Piyakay niya in sifat sintuhan Rahman Ibn Rahim. Wa yasilu fihi rahimah. Piyakay niya. Atin niya, bukun hat sadya, amin long ta siya sadya malasa, ang waktu imano siya malasakan niya. Malasakan niya. Wayattaki fihi rabbah. Damikian imano siya ini masih nagmabuka himihinang daakan sintuhan tarbulanan. Masih nagmabuka. Taal ta siya kawasa siya sabab yaon kani panghati wayrun tubtuban. Magdum magadlaw, magsusung masih impagmabuka niya, impagtaat niya pa Allah Subhanahu wa ta'ala. Unim biyay ta sin Rasul sallam hamano siya habihay ni ragbos kianughara kaniya sin Allah. Hinang niya indakan sintuhan kaniya, fahadha bi afdalil manazil. Imano siya ini, siya na ini imano siya sa afdal atawa sa rayaw-rayaw sa taas-taas darajat apangatun sintuhan tarbul alamin. Siya na ini mataas martabat apangatun sin Allah. Yan makatay manghuran, hambuk jinisan si manusia. Insyaallah sana makasud kita dito ha, hambuk jinisan. Sebab biyay tak sin Nabi, fahada bi afdalil manazil. Imano siya yan siya na yan, in sa taas-taas martabat hapangatun sin Allah. Hikarwan niya. Mari kita pahikarwa. Wa abdun razaqahallahu azza wa jalla ilma walam yarzuqhu mala. Hikarwa jinisan sin manusia. Habay tak sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambuk ipon sin Allah. Hambuk manusia. Yanugharaan siya sin Tuhan Rabbul Alamin, mahasot si mahatinggi, ingkiap pusaka kaniya ilmu dah. Panghati. Dun nakapanghati, dunya, nakatalos siya nag-school na hinang siya engineer, na hinang siya doktor, labi-labi na siya mahinang alim, atau hari mahinang alim sa kahatihan niya, insara manara sin Tuhan Rabbul Alamin, di siya basta-basta makahinang langgal sa keingatan niya, ilmu wala siya kianugharaan sin Tuhan pangalta sa ilmu sa jingkan niya. Bangha ilmu na di mo kapangasubuhan uno-uno keingatan niya. Yaong kanyang panghati. Sabab aw niyan jinisan si manusia. Minsan magtay manghod di magsibo, aon tay manghod dayahan, aon tay manghod miskin. Sa miskin yaong kanyang uno, impanghati. Yaong kanyang uno, in ilmu sin Tuhan piyangandul kaniya. Sa sumagawa, minsan, long taway pangalta niya, wala siya kianugharaan sin Tuhan alta, sa yaong kaniyang panghati, yaong kaniyain, pangingat, biyagbukan niya, inilmo niya, nakawa niya din hasabda sin Rasul sallam, iban din ha Quran, pahuwa sadiqun niya, insipat niya, gawgut, inangan-angan niya pa Allah. Bangaon, angan-angan niya, niyat simpangatayan niya, bunal. Iniyat niya, hati niya matutuod. Allah im makaingat. Hati niya siya miskin sa hipo sin ilmu. Sambil kikita niya, hatay manghod niya Muslim, yaunin kawasa, yaunin alta, makusog magmura, makusog magsadaka, nagpatindog uno-uno na, markaz, masjid, madrasa, wakap, amin hikarayaw, hikapumpa, simhadyan na katan, hatiranan insya ang panghati haagama, yakul, masiniya hipagbitsara, hipagpamung, law anna li malan, la'amil tumitla pulan. Bangsa jalong niya, aminin huna-huna, amin bitsaran niya. Huna-huna simpangatayan niya. Sarta piyagawa niya. Bang sadya kulong niya.
kaya nugharaan sin Allah, mabayasin, hambok tay manghud ko yaon, taalta. Yaon nagzazakat, yaon nagzakat, yaon nagsarakka, yaon nagpajamo, yaon nagpatindog masjid, nagpatindog mahad, nagpatindog markaj, uno-uno na aming agama yaon sadya, aming kalalagihan, si Muslim beriman hadam sin dunya. Bang sadya ako kaya nugharaan alta, biya kaniya, la'amil tumit lapulat, tanto hinangon kutod, biya sin hinang niya. Sa inyaw no, angan-angan sadya sin pangatayan niya. Sa bunal, aming baya niya ito, sa di niya kagausan. Mabaya siya magnik haji, di niya kagausan. Mabaya siya magtabaro sinalta niya hang kamilyon, hipaghinang uno-uno karyawan, di niya kagausan. Sa jukop sadya, amin agon hitangis niya, apangatayan niya, mabaya siya simingod, sinhinang, biya sinhinang, sintaurayahan, sa sumagawa di niya kagausan, sa angan-angan sadya, bang sadya akulong niya kaya nugharan alta, hinangon ko biya sinhinang niya. Pahuwa biniyati, ng sinabi. Sa niyat sadya. Amin, lampangatayan niya. Unimbiyata sin Rasul, paajruhuma sawa. Intungbas nila karwa. Amin, kya nugharaan alta sin Allah, iwan sin ilmo, in kanya ilmo sadya way alta, hasamantara bunal in angan-angan niya patuhan, intungbas karyawan, biya da siya sintungbas sin amin nagmura, nagzakat sin pangalta niya. Sabab bukun ula-ula, agon hitangis sin pangatayan niya, mabaya siya himinang sinhinang, biya sin tay manghud niya. Kitaan nyo makatay manghuran, lingkat sin Islam, lingkat sin agama. Hat kau nagniat pahinang marayaw, dihilan kau tungbas sin Allah. So biya din na bang mo hinangon mo na, aktual hinangon mo na inda akan kay mo sin Allah. Magdapat-dapat na kau pakaryawan. Ikato, jinisan si manusia. Ikato niya. Wa abdun razaqahallahu azza wa jalla malan, walam yarzukhu ilma. Ikato, jinisan si manusia di hadunya. Dungdungan na to marayaw. Hambok ripon sin Allah, kaya nugharaan siya sin Tuhan Rabbul Alamin, alta sadya. Sa wala siya rijiki ang sintuhan, wala siya kaya nugharaan panghati. Piya pagdaya sa jay sabi uto mo, hinda mo diha dunya. Nabang alta, dadi masaypuwa. Uno-uno yung kawayaan niya, mahinang niya. Sabab dayahan. Bantog hasambog City. Bantog halaw si Pilipinas ini. Law niya bilyonary, himano siya ya. Sa sabi yaon, hibutang tana, aw panghati ha dunya, mataas yung pangadji niya, high school, sa haagama, tabi yaon, palpal, jahil siya, tabi yaon, kulang yung pangirab niya, tungod pa pag-agama. Sa bang alta, Masya Allah, insasakatan magsangganti. Imbay, ako di mapanda. Ingkatan, uno-uno kapanya-panya, unpya pagdulbaya siya sintuhan di hawa sintun niya. Sa kulang sadya kaniya, ilmu wala siya kaya nugharaan panghati, labi-labi na panghati agam. Wala, fahuwa yakbitu fi mali. Unimbita sin Nabi, biasa parati ako malupas in alta rijiki sintuhang kaniya. May tadi malupas. Ati niya, mayroong pangirab-ngirab niya, inyaun halal, inyaun haram. Patindukon niya yung mga parkala, minsan pahiharam sintuhan. Sababoy panghati niya. Aon dumihil ka niya panghati, baitaan sintay manghon sita panghati, di siya tumayma. Ulan niulong niya, di may ingat mag-usaha. Inalta niya, may tadi magtaod, sabab mag-anak. Yaon na yung mag 5-6, yaon na mag 20%, 10%. Sabab, mayroong pangirab-ngirab niya. Amin long ta inyaon halal, inyaon haram. La ya'rifu halalan min haramin. Di niya kaingatan, inyaon halal ha pangatod niya sa sumagawa, di niya kaingatan, hiyaram sin agama. Sababoy panghati niya. Sa bang haalta, Masya Allah, yaon na kaniya. Sa wala siya, yanugharaan, ilmu din hatuhan Rabbul Alamin. So ako malugpas in alta,
doon kaniya. Wala yattaqi fihi rabbah. Long sin Rasul, wayrong pagmabuga niya, patuhan tarabul alamin. Wayrong pagtaat niya. Sa impangadji, minsan pahawno-hawno. Aun uno-uno program sin dunya, yaon siya, sabdayahan siya. Gastuhan niya, minsan papila, milyon. Sa perkala agama, wayron. Suukan siya sing kampung niya, ando oto magpatindog bakaw. Sinbihay ni Ragbos, amin aong kamumpaatan, supaya di mausiba, ku numa sa mabangkrap kaw, aon dama. Di niya tumatay ma. Wala yasilu pihi rahimah. Wiroon, amain, biasing kaimanan manusia, ulong niya pagkahinia manusia. Way, amo pataurugain, tay mangud niya, kampung niya. Ulan ni ulang niya miskin sintuhan. Yang kanyang akaliban pikilan niyo, may taka mo di mag-usaha. Oy, para halin ka mo mag-usog mag-aga, mag-ibadat. Agon na, ano ba yung, mitom na tuktok niya pagsujuran. May taka mo yung bihayan. Inakulong niya, di da ako tubo, kung da ako masub mag-agama. Di da ako magsambahayang jumat-jumat sadya. Sa kitaan niyo, ay kahalat ko. Yan, ipagbantog niya pa. Di niya kaingatan, inyaon, oodyan. Partukasan sintuhan kaniya. Bang siya maingat magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqa. Wayrong pangirap-ngirap niya kapatut sinallarong kaniya. Yung kapatut sinalta niya pagkahinimano siya. Way. Unulong niyang kapatut. Waylong niya. Ako ini naghurasang sa. Iwan sin family ko. Kami inilong ni nagbiyahe ni nagkatan. Uy, pang lamod-lamod. Niyo may taonin kapatut niyo rin. Masya Allah. Sab nagtakabur siya patuhan tarabul alamin. Wayrong pangirap-ngirap niya. Wayrong panghati niya. Ilmu sintuhan tarabul alamin. Unimbiyata sin Nabi. Pahada biakbatil manazil. Amo na yan long sin Nabi. Ikatu jinisan si manusia. Kahalan si manusia di dunya. Siya na yan in sa baba-baba manusia. Darajat martabat hapangatun sintuhan kaniya. Akan na mga katimang hura. In alta, in kawasa, apabila masa, in pagpaham, in panaymai, sing kita Muslim, amin, wala ta na agad, in kawayan sinallayban sin Rasul niya, kita raysab, in mabinsana, haadlaw kiyama. Asal kita bitan sin Nabi. Ikaupat niya, wa abdun lam yarzuqha Allahu malan wala ilma. Ikaupat, jinisan si manusia di dunya. Hambuk ipon sin Allah. Wala minsan kianugharaan sin Tuhan, alta, iwan wayrun kianugharaan panghati. Siya na isaminin, hikaupat jinisan, amin, yaong kanyain, way kagunahan. Ha? Wala pa siya kianugharaan alta, minsan biya rin pag-usahan niya, hatamo akong di na matug. Sa, way kasanangan niya. Minsan pabiyarin lunsol niya mag-usaha, malugi sa Diyas siya. Aw, kay man, kay kita niyo, ako hindi na magpamayro. Matug hawno-hawno. Pag mahinat na pidadlaw at tura. Sa sumagawa, huwag kasanangan niya. Nagtutuyo, huwag kasanangan. Sa baboy pag-agama dito kaniya. Bangyaon siya nag-agama, nagtutuyo ka, minsan ka miskin, dumagbos ka in ikaw, sa parati, at turun ka taudayahan. Sabab, hapagtamong mo, hakahalan mo, sabab yaunin sa hayasin Islam doon kayo. Wala pa, kianugharat ilmo, panghati. Hati niya, wayrong paalta, way pakatan, tabi ayaw, miskin, kulang kamos, wayrong pa panghati. Hati niya, magbitsara sinlog lama, tabi ayaw, mang-discuss, ang mga tao tagapanghati. Habaitan siya simbihay ni, lumukat siya. Agaron ning kabayan niya sa buhay panghati niya. Gaman, inbitsaran niya, payakul, law anna li malan na amil tumitla pulan. Kikita niya yung taurayahan. Amin, biasa parati, amin tumpukan hikatu. Wayron ilmo niya sa magbantog sa Diyas siya, sabdayahan siya. Tup na siya magtakabur, dayahan siya. Sa di niya kaingatan, adlaw kiyama, dakula pangasubukan niya. O rin huna-huna si miskin ini, kulang kabus ini, way panghati niya, kikita niya, inamin, manusia dayahan, nagpatindog,
pagsasabungan, nagpatindog, pagjijinahan, nagpatindog sin ikatan, indaginis. Amin ikasandang niya, ikasandang sin ahli niya, bang sadya akulong niya, kaya nugharan alta biasin, hikuan niyaon. Amin namung iniway alta, iban way panghati, hinangon ko biasin hinang niya. Yauning kataan, magsabong, yung kataan magsugal. Yauning kataan, kamudyangan natitipon, sumudlaw ning kausukan kataan, magpising kabayaan nila. Hinangon ko lang na mabiasin hinang niya. Unimbiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa haniyat si manusia ini sa babay panghati siya matutunin niyat niya pawizruhu masawa. Bangin hikatuyat to nagdusa pa Allah subhanahu wa ta'ala manusia hikaupat lamudda siya lapayra siya hadusa mabiasin dusa amin tumpukan hikatu. Kita makatay manghoran. Hat niat niya, mangiin niat niya. Sa nakakawa siya uno. Biya dusa din hatuhan, bang nagdusain, piyangayuan niya upihanan, bihat to resab siya. So din na sa babiyat to, tainghong ka mo marayaw, inya to sila ta sadya inupat parkala, kamuhi si mano si adon niya. Diha ini tainghongan ta marayaw, supaya kapamandugahan sing kita, imano siya naghuna-huna si marayaw, unubaha in hitong baskan niya sinadna. Imano siya naghuna-huna mangi aktual. Biyay ta sinabi, unubaha in kangian makawa niya. Habay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ipagpakuyag hamano siya ang mga sila beriman. Hadhihi al-basara o bishara minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, inyari pagpakuyag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang mga sila beriman, dalil mahugot, bakas sin rawgot inyat sin kita manusia, ang mga kahalan ini. Yaqulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ata firashahu, wa huwa yanwi ay yakuma, yusalli minal layli paghalabathu aynuhu hatta asbaha, kutiba lahu manawa. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min Allah. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Unimbay ta sin Rasul sallallahu pagpakuyang kato tanyo katan, hisiyo-siyulong sin Nabi. Inhambok ipon sin Tuhan, mabaya na siya sumud, pabilik niya, sarta, sumakat na siya, kantil niya, pakukulangan niya. Pagkulang niya, hakukulangan niya, wa huwa yanwi ay yakuma yusalli minal layli, ampas siya siyarta niya, inangan-angan niya sin pangatayan niya, hadu minilong niya, halisag du, halisag hambuok, bang ako makabati, sumambayang ako tahajjud atau sunnat 2 rakaat, lapay na inwitir niya. Haupunta sambil nakatog siya, kaywanan jagahan niya sa di na makaato sabab si makaro, pagalabat huayno. Diya ogim mata niya. Maksud niya di matong na kaniyang karo. Sambil nakatug siya, nakahalok siya. Hatta asbahalong sin Nabi. Sambil yabutan siya, sin mahinaat. Ataw yabutan siya sin subuh. Way na siya nakapagtahajjud. Way na siya nakasambayang sunnah. Unimbiyay ta sin Nabi, kutiba lahu manawa. Kita ay lingkat sin Islam. Unimbiyay ta sin Nabi, isulat da kanya sinallah intumbas sin niyat niya. Way ikaw nakapagtahajjud, way ikaw nakapagsunna sa sumagawa, sabab gawgot in niyat mo karna sinallah bang kau makabati sin tunga andom, hitindog mo in sunna, in tahajjud, sa way ikaw nakabati, iabutan kau subo, isulat karyawan sin tahajjud mo, karna sin maksud mo, gawgot in niyat mo patuhan tarbul alamin. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min Allah. In kaunan sintug ta nakahalok kita sintunga andum din ako patunga andum hadiah sadak ka sintuhan dong kayo. Kita naman tayo mura. Iling ka sin Islam, iling ka sin Muslim beriman, hat natug itong sinallah intug niya sadak ka sintuhan regalo sinallah dong kanya. Ang pambok kadit. Manjaa ila pirashi. Isisin dumatong mo pakukulangan niya. Maksud matug na siya. Wa nawa inda naumihi annahu yastayqidu fi akhir al-layl yusalli lillahi azza wa jalla. Serta nagniyat ni sab siya.
Bang akulong niya makawati sintunga andum, lisagambok lisag dua. Sumambahayang ako hakarna sintuhan Rabbul Alamin Azza wa Jalla 2 rakaat sunnah atawa 4 rakaat, 8 rakaat, 10 rakaat, pila-pila rakaat. Pagalabat ho ayno. Bihat turay sab, biya simbita sin Nabi, sabab sin hati ko senior citizen na siya, sabab in labi kay man labi kwanyan na maluhay na yung pagkaroon in mata nila. Ando wala na nakabati hi apo atawa hi ina atawa hi ama, nakahalok na tog sambil iabutan subo-subo, mastay kada illa wal muaddin yunadi li salatil fajar. Nag-us-us siya, nagbangon, diungog niya na imbilan, nagbang hamasjid, subo na tuy. Katumtuman niya na inangan-angan niya, sadya na sudyadan niya, inloko niya, ataw yung gamis niya, in siya magtahadyod, sintungaan doon, hoy, nan siya nakapagtahadyod. Sa siya sumambayang subo. Unin karayawan, unin hipakuyag sin Rasul kaniya, yuktabu lahu manawa, isulat na kanya sintuhan, bang unoy, inniyat niya in siya nagtahadyod, innawa ayusalli 11 rak'a, kutiba lahu ajruhu 11 rak'a. Bang siya nakapagniyat, sumambayang siya sunnahang po tag-isa rakaat, isulat da sintuhan dito, ha, karayawan niya hang po tag-isa rakaat, biya sa parati na tunay mo na in sunnahang po tag-isa rakaat. Bang siya nakapagniyat 7 rakaat, 8 rakaat, bihat turay sa hisulat sintuhan 7 pa siya rakaat. Yan, inangan-angan si mga sila beriman. Dihilan siya tumbas sin Allah. Mari kita kuno, pa-opposite niya. Amin manu si isab nag-angan-angan pamangi. Ulimbiya mga longta kangian, jumatukan niya. Summa yanzuru fil muqabili ayyuhal ikhwah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mari kita pandugahan tayo sa imbiyayta sin Rasul sallam, amin manu siya nag-angan-angan nagniyat pamangi. Uning kangian jumatukan niya. Upama ta sabab magjato hakawi sing kita manusia. Pambuk-hambuk kauman. Idal takal muslimani bisaypayhima. Yupama ini sabab magjato labi na mga kagimba nakasukan na basilan asang bongga mahangda. Mga tao ra kuman tabi ayaw namin mangiin niya. Ha? Apabila long niya magbak in dua muslim karwa. Serta in dua muslim ini nagdara pakukus sibu-sibu. Inhambok utak atawa kalis, barong inhambok pistol atawa sinapak. Sabab bakas nakapag-discuss sa tabo atau bakas nakapaglugat. Himutang tana uno-uno na klase piyagluгatan atau nag-agaw ka singan, nag-agaw ka lupa sabab awiyan jumatukato diha sa Sambonga City. Manghinang bay palabihonin atop. So di kaamuhanin niyaon, pukpukunin ato. So magdugal, mag-discuss. Aha. Biasa parati wala na ayos, wala na pasulot sin barangay atawa sin taumaas atawa halungan nila. Asal nag-antop sibo-sibo indua ini. Aha, nagbakman indua ini. Sab nagdara pistol inambok, way pistol sa barungda. Unimbita sin Nabi, pag sila nagbak sibo-sibo sila ini asal mapaso impikilan sibo-sibo. Bakas kaya pamungmungan, bakas lisab na mungmung, sa kiyahawiran, na nagbak na sila hamataran. Falqatil wal maktulu pinnar. Unimbita sin Rasul, intao namunu, iban sin nabunu, insilay ni sibo, makasud, palom sin apinarka jahannam, mali'audu bila menjadi. Falqatil wal maktulu pinnar. Innamunu iban sin nabunu niya, halam narka. Qalu ya Rasulullah. Lalu si mga sahabat sin Rasul sallam, ya Rasulullah, hadal qatil. Ma'lum na kamo intao namunu. Patut in siya makasud narka sabab mayta. Sabab sin amin dukal niya isog niya magtinitimbak imano siya. Subay siya pasurun narka. Sabab nakabuno siya. Bukun hat jilon pag hadlaw kiyama makasud siya narka. Pama balol maktul. Unoy sabihin jumatuhat taon na buno. May taisab nakasud narka intaon na buno. Innabuno niya. Qala sallallahu alaihi wasallam, innahu kana harisan ala qatli akhi. Law si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
wala niyo kaingati, in tao na muno niya yaon, in kaunan niya, masinyari sa jajagahan bang gumawa na, in aton niya. Sa hati ko nakalingi parugaing, di matungin aton niya, sabab masapat, maingat maghuros timbak atawa pistol niya, kaya unahan siya. In siya, pagkita niya, paglingi niya pa siya kimawa, kaya unahan siya. Bang sadya wala siya kaya unahan, siya rin makabuno hatao, namuno kaniya. Bukunday sab marayawin angan-angan niya, inhuna-huna niya bang takan hipagbak, tumtuma patayon tarakaw. Sa malas niya, siya imiyatay, nabuhiin namuno kaniya. Hangkan nasibu na sila halam narka. Sayfani taqabala kullum minhuma yuridu ay yaktula akha. At indua Muslim sibu-sibu, tagapakukus karua, nagbak karua, in tiap-tiap dahil kanila ruwa, nag-angan-angan ini, amin, lumawagdan, pikilan, bunuon ko siya. Hinambok, kita adamikian, indanan ko to dagbos mo yan, kaingatan tarakaw. Kaingatan ko rin family mo, bunuon tarakaw. Bihatin huna-huna. Sa kiaunahan sa Diyan sinambuok, inhambok buhi, inhambok miyatay, sa sumagawa, sibu da sila halam narka, liannahu, wal maktulu pinnari, liannahu, pakatala aka, sabab in siya nabuno sintay manghud niya, wali annahu kana yuridu ay yaktula aka, bang sadya siya wala miyatay, tanto na sadya in siya nagmaksud day sab namun atay manghud niya. So day na sababiyat tumakatay manghuran, murah-murahan, amin long ta, in kita mano siya, mag-angan-angan kita, magniat kita himi ng marayaw, sabab may ta, inyan bang gogot inniyatta, wala ta piyagtuuran biya sa parati, kaina sumambahaya biya sin sa parati, sampol ko kaina, amin magtahadyod siya, bukon niya to langog-langog niya, insyaallah, auntong bas hadarat sinallah. Ayaw sadyay sabihin nangon mo langog-langog, langod yung kuin hutba Sheikh Junaid Musa, ha masjid dito ha, al-hijra, ha tumaga, na magniyat ako dumini. Sakali, yaon da kaw nakawabati, yaon da kaw nag-game-game, yaon da kaw nag-internet, yaon da kaw nag-Facebook, lisag hambok na, di minsan maginsil imbuli mo, di da kaw magtahadyod, wayrong karayawan mo, sabab tiyood mo yato. Sab kaingatan da sinalla inniat talangog ibandi. Kaingatan sinalla matutuod inhinang taybandi. So murah-murahan, bangman kita ni hidayatan sinalla, bangman kita ni utopikan sinalla, mahinang kita ni Muslim beriman, iwan bangman amuin sungan pa yung pagmabuka na to, patuhan tarbul alamin, iwan bangman iampun sinalla impardusan na to, iban do sa singkamaasan na to. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul mu'minin al muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Faya ibadallah, wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarna bisalati ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mga ipon sin Allah tal beriman, in Allah subhanahu wa ta'ala nagpatumtum ka tutaniyo, haayat niya, man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Kulang labi maksud sin ayat, isiusu in kaunan si manusia in angut niya puhung niya karayawan akhira diha kabuhi niya habasin dunya, tanto na sadya gaman ganapan namu dugagan namu in karayawan niya di habasin dunya. Imana niya manusia amin himinang ibadat hakarna sin Allah magad hakabayaan sin Rasul sallam way maksud niya
longta supaya siya bantugon, supaya siya pujihon sa siya karna himinang siya timabang siya akarna sintuhan Rabbul Alamin inyan gamman dugangan ganapan in karyawan niya. Wa man kana yuridu harta dunya nu'tihi minha sa hisiyusin kaunan si manusia. Abay ta sin Allah. In puhong niya atau angut niya karyawan dunya hangkan na siya tumabang hapagkahiniya manusia. Dito siya tumabang suway aon tunguran niya. Hibutang tanain siya hambok, director hambok siya nakura. Ako ning katan mag-apply, siya rin makapagbaya. Hisiyo-siyo, kampung niya ka, bagay niya ka, aon hikarihil sin, gatos ibo, di kan makasudlong niya pulis, di ka makapusud Coast Guard, atawa uno-uno na, Navy. Bangkaw di magdihil habihay ni, tanto na sadya, di ka makatap, di ka lang niya makahinap. Atin ay makna niya, inqualified, anak miskin, aon exam niya, in siya mataasing grado niya, graduate bihay ni, hasamantara, wayron alta niya, way katangdan niya, ando ka ilo, di makasudhinang. Sabi makasudhinang, amo na yung mga kaiwanan, hibutang tana, ang pagkabulaog niya, bukom mariyaw, namisan dya diploma, sa tagasinsiya, sa malakas siya nakura, amo yaw nin makasud, ang kanaan waktu, tabiya katus tabiya, kikita na to, inday ko sa Sambuanga, ang mga Manila, ang mga pulis bulaog, ang mga pulis drug addict, ang mga pulis bihayni, sabab, bukon sila yato sa diyahin ng nila, sabab, imaas nila dayahan, ang na sila magpakasud, malakas hakanakauraan nila. Nabanglaw sintuhan, imaksud sing kamo, tumabang hamano siya, akarna sindun niya niyo, no tihimin ha, hitukbal kurakan niyo. At niya mabaya, kamu aktual kakita nintong bas, yan, di magbos. Sa sumagawa, tumtuman niyo, wa malahu pila akhirati minasib, wayron na aban niyo, takaran niyo itong bas sa adlaw kiyama. Way na parasukuan niyo, sabab kiyawa niyo na imbayad diha dunya. So sumalawat kita niyo Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadi al hajat ya rabbal alamin. Allahumma arina al haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilah warzuqna ijtinaba. Allahumma la tada' lana fi maqamina dhanban illa ghafarta wa la madidan illa shafaita wa la hamman illa farajta wa la dayyinan illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ighfir lana, Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabbawna sigara ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrallahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا صفوفكم بين التصفيات الصفين كما سلا رحمكم الله. استووا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني